La int di Gjerusalem a faserin re impen di lui Acazie, il plui piçul dai siei fîs, parcè che ducj chei plui grancj ju vevin copâts i bandîts che a jerin entrâts insiemi cui arabos tal campament. Cussì al deventà re Acazie, fi di Joram, re di Gjude. Cuant che al deventà re Acazie, al veve 22 agns. Al renà in Gjerusalem un an. Sô mari a veve non Atalie e a jere fie di Omri. Ancje lui al lè daûr de famee di Acab, parcè che sô mari e insegnave dome porcariis. Al fasè robis che il Signôr nol podeve sopuartâlis, come che a fasevin chei de famee di Acab, parcè che dopo muart so pari, par sô disdete, a jerin deventâts lôr i siei conseîrs. Conseât di lôr, al jentrà in vuere ancje cun Joram, fi di Acab, re di Israel, e cuintri di Cazael, re di Aram, in Ramot di Galaad. I arameus a feririn Joram, che al tornà in Israel a medeâsi des feridis cjapadis in Ramot di Galaad, biel che al combateve cuintri di Cazael, re di Aram. Acazie, fi di Joram, re di Gjude, al lè a cjatâ Joram, fi di Acab, in Israel, parcè che al jere malât. Al fo volê di Diu che Acazie, par sô disdete, al lès di Joram. Di fat, a pene rivât, al jessi cun Joram incuintri a Jeu, fi di Nimsi, che il Signôr lu veve unzût par che al svinidrìs la famee di Acab. Intant che al jere daûr a fâ justizie de famee di Acab, Jeu si intivà tai sorestants di Gjude e tai nevôts di Acazie, siei fameis, e ju fasè fûr. Al fasè cirî pardut Acazie, e lu brincarin in Samarie, là che al jere lât a platâsi. Lu menarin di Jeu, che lu copà. Ma lu sapulirin parcè che a disevin: Al è fi di Giosafat, che al à cirût il Signôr cun dut il so cûr. Te famee di Acazie no 'nd jere plui nissun in stât di cjapâ il ream. Atalie, mari di Acazie, viodût che so fi al jere muart, si metè tal cjâf di svinidrî dute la gjernazie dai rês de cjase di Gjude. Ma Josebeat, fie dal re, a cjolè sù Joas, fi di Acazie, e lu scuindè gjavantilu dal maç dai fîs dal re, distinâts a murî. Lu fasè jentrâ insiemi cu la bae tune cjamare di durmî, e cussì Josebeat, fie dal re Joram e femine dal predi Jojada, a jere ancje sûr di Acazie, i strafuì Joas a Atalie, che cussì no rivà adore di copâlu. Al restà scuindût dapruf di jê tal templi di Diu par 6 agns, biel che Atalie a regnave sul teritori.